Ағбандағы Каратановтың адына хоос школазында олғаннарны ӱгредіп, прай 25 кізі айғасча. Оларның пірсі Хакасияның саблығ хоосчызы Георгий Сагалаков пу ӱгредіг пірігізінзер 11 чыл мының алнында килген. Ол станковай графиканы апарча. Ӱгредіге наадаң наа нимелер киріп одырча. Сағам олғаннарға линолеум кизектерін тимнепче. Хоосчыларға ӱнетін сығарылған материалның паазы аарлығ, аннаңар сала ниик оңдай тапханнар. Ол хоосты пос оңдайла читірерге полысча. Че аның алнынҷа ікінҷі класстағы хызыҷахтарға кӧзенек алнындағы чахайахтарны чаҷынға ипти салыбызарға, прай танығларны орта идерге кирек. Ӱгретчі тоғыстарын кӧре, ниме хайығ айландырарын чоохтап одырча. Хоостирға ӱгреніп алар сағыс кӧңніліг олғаннар читпестерін сах андох тӱзетчелер. Кӧбізін піс айғасчабыс печатный графиканаң. Гравюра адалча. Линолеумды палалар, мин оларды ӱгретчем киртірге линолеумды. Анаң печатать полчабыс. Но мин тоғызым ағытчам, позым айғасчам ол нименең. Каратановтың школазында хоостарны аймах оңдайнаң саларға 330 олған тикке ӱгренче. Пасхазы, тимнегліг паза иирдігі группалар постың узын тиліткен ӱчӱн ахча тӧлепчелер. Прай тізең 700 азыра кізі саналча улуғларнаң хада. Олған паза чиит тустарында кӧңні полған, че ӱгренерге киліспеен улусты хыйа итпинчелер, удур парчалар. Олған узахты хоосчылар школазынзар 6 частығдаң алып пастапчалар. 5 чыл аразына оларның чайаачы узы паза искусстводаңар пілізі пілдірте кӧдіріл парадыр. Пу хызыҷахтар халғанҷы чылы ӱгренчелер. Оларның прайзы ла хоосчы полбас, че мында алған піліс чуртас тооза туза полар. Ниме олғаннарға кир саларзың, хайди знание пирерзің, хайди ӱгрет саларзың, оларға анаң андағ чуртас полар. Аннаңар кӧп знание кир саларға сағынчам, кирек полча ӱгретчілерге. Ну, прай ӱгретчілерді алғыстапчам, ол тігі кӱнні. Пістің коллектив чахсы. Ну, вообще, Хакасияда кӧп андағ художественный школалар, хайда ӱгретчілер уғаа чахсы кізілер. Ӱгредіг пірігізінің устағҷы орынҷызы Марат Бурнаков Каратановтың адына хоос школазында хаҷан даа позы ӱгренген. Анаң 29 чыл мының алнында пеер тоғынарға килген. Мындағы ӱгретчілер кӧп кізее чайаачы чолзар ізік ас пиргеннер. Тиктең нимес пу школа чидіглерінең тиксі хазна сабланча. Пазағы чылда ол тӧстелгеннең 55 чылын таныхтир.